Imana iri kwirakubaza wewe wihebye wowe ucitse intege wowe ubona ko ibyawe bitagikunda wowe ubona ko atakigishoboka ndetse hari n'abaguciriye urubanza ariko arabaza ati none ko ari jewe naremye nagaranzuye ijuru aremisi n'ibiriko byose arema umuntu umva ateraniriza umuntu mu nda ya nyina ntawe uzi ingene bigenda ntawe uzi ingene bikoreka ariko arakubaza wewe uri kurahinyuza ibyo iri kwiravuga ufise ubwoba bakunzi bahuri Kanani TV ndanezerewe kandi gusura guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana ariko imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Mana datarugira byose uri mu ijuru nje imbere yawe ngushima Mana nje imbere yawe ne nahaze izina ryawe kuko ntarinde narimwe munsi y'izuba dukwiye gushima no kuba atari ryawe gusa kuko uri Imana idukunda uri Imana tugwanira intambara uri Imana ivuga ibitariho bikabaho uri Imana izuri byapfuye bigasubirana ubuzima uri gitangaza mwami urera kandi uragorotse izina ryawe ni rukundo izina ryawe ni mahoro ni mutabazi udutabara uko bukeye nuko bwije nkuko wabidusezeranije mwami Imana kutazotureka twenyene ariko uzobana natwe muri byose gushika ku mpera y'isi mwami wanje ndagushimiye ko n'ubu turi kumwe icyubahiro cyose kikugarukire mu izina ryawe ryera senze gutyo amen amen. Ijambo rero Imana impaye kubaganiriza ni ijambo rivuga ngo naho hari byapfuye muri wewe. Haleluya. Imana izosubira ibizure bibe bizima. Haleluya. Uyu mwanya ushobora kuba wihebye ubona ati byanje ntibikivayo umva Imana izuri byapfuye Imana ihindura ibyahindanye Imana itabara abarushe igahumuriza abacitse intege Imana yacu ni nziza. Haleluya. Haleluya. Ibyakiriwe kwa mateka birasubira bigahinduka bikagira ubuzima bikagira ishusho. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya igice cya 44 turasoma kuva ku mirongo wa 24 dushane ku murongo wa 28. Uko ni kuhora havuze umucunguzi wawe uwakubumvye uhereye ukiri mu nda ati ni jewe uhoraho ndeba byose naguye ijuru ndumwe ngaranzura isi hari uwo twari kumwe indagu z'abanyabinyoma ndazihindura ubusa abapfumu nkabateza ibisazi subiza inyuma abanyabwenge ubwenge bwabo nkabuhindura ubupfu nkomeza ijambo ry'umusavyi wanje ngashitsa inama z'intumwa zanje mvuga ibya Yerusalemu nti bazokongera kuhaba n'iby'ibisagara by'Ubuyuda ntibizosubira kubakwa kandi nzovyura ahasenyutse haho ndabarira ibenga ntikama kandi nzokamya inzuzi zikujamwo mvuga ivyakuro nti n'umwungere wanje azoshitsa ibyo ngomba byose nkavuga ibya Yerusalemu nti hazokubakwa nkabarira urusengero nti itanguriro ryawe rizoshigwaho amen. Urumva iri jambo ni jambo ryihumure ijambo rikorera avuga ko ibintu naho byoba byarapfuye ibintu naho byoba bitagira ishusho ibintu naho byoba byaribagiranye Imana ibivuze ko ijambo iryo jambo rikora igitangaza ibintu bikaremeka. Haleluya. Haleluya. Aha ni Yerusalemu yari yarasenyutse itakibaho Israeli itacitwa izina yarakuwe kuri carte du monde ariko kuko Imana hari ico yavuze isubira kubakwa. Haleluya. Isubira kubaho kuko byavuzwe n'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nta jambo ry'Imana ryavuzwe n'Imana ribura ububasha. Haleluya. Haleluya. Nta jambo ry'Imana ribura ububasha. Aha ariko aravuga ku mukozi wayo ntiyari bwanabeho kandi uyo mukozi Imana ari kwishingira intahe ntiyari n'umuyuda yari umunyamahanga. Iravuga ngo ngaha ku murongo wa 27 ngo ndabarira ibenga ntikama. Urumva ivyago bikugweho mvuga ibyakuro nti n'umwungere wanje azoshitsa ibyo ngomba byose. Urumva yari kwavuga ibyakuro kuro ntiyari bwabeho kuro ntiyari n'umunyisirayeli ariko imuvuga koko izo mukoresha ibikomeye kwazosubira kubaka iki urushengero guhoraho. Haleluya. Haleluya. Ngo mvuga ibyakuro nti umwungere wanje azoshitsa ibyo ngomba byose nkavuga ibya Yerusalemu nti hazokubakwa.
haleluya nkabarira urusengero nti itanguriro ryawe rizoshigwa urumva Imana iri kwivuga ibintu biri kure kandi ibyo bintu ubirabisha amaso y'umubiri ukaraba uko byari bimeze uko byase wavuga uti ibi byo cyahe uko nawe uyu munsi hari iby'Imana ikuvugako hari amasezerano ryamanye ubitse wanayavuga cyangwa nawe wewe wanayiyumvira kwavuga uti ibi byo cyahe ibi byoshoboka gute haleluya dufise Imana ishobora bidashobokera umuntu amen dufise Imana ikora ibirengeye ubwenge bwacu nibyo twiyumvira umva ikora ibirengeye kuko Imana iri hejuru ya byose amen Imana iri hejuru y'abami n'abaganje n'abashwize hejuru ni Imana ivuga bikaba ni Imana itegeka bigakomera ni Imana igira iki ni Imana ihindura bigahinduka amen urumva ngo aye ku murongo wa 24 nguko ni kuhora havuze umucunguzi wawe wakubumbye uhereye ukiri mu ndati ni jewe horaho ndema byose naguye isi ndumwe ngaranzura isi hari uwo twari kumwe urumva Imana iri kwirakubaza wewe wihebye wowe ucitse intege wobona ko ibya bitagikunda wobona ko atakigishoboka ndetse hari n'abaguciriye urubanza ariko arabaza ati none ko ari jewe naremye nagaranzuye ijuru aremisi n'ibiriko byose arema umuntu umva ateraniriza umuntu mu nda ya nyina ntawe uzi ingene bigenda ntawe uzi ingene bikoreka ariko arakubaza wewe uri kurahinyuza ibyo iri kwiravuga ufise ubwoba iri kwirakubaza irananiwe gukora utuntu twawe dutoyi umva mu maso y'Imana izo ngorane zawe ibona ari akantu gato ibyo yakoze rivyo bikomeye haleluya ngwindaguza abanyabinyoma ndazihindura ubusa urumva abapfumu nkabateza ibisazi urumva hari abakurogesha ibyo byose y'Imana haleluya abapfumu hari iby'Imana ikora nabo bakumigwa bagatangara igahinge ndababwire abantu b'Imana nukure baruze bataroga imisi yose abapfumu bapfumura imisi yose abakwanka baparanifa imigambi mibi imisi yose ariko Imana ikabaraba ikabasuzugura ega niyiturinda ngo bapfumu izobahindura ngo basazi subiza inyuma abanyabwenge ubwenge bwabo kabuhindura ubusa hari abigira gakomeye bagasuzugura iby'Imana Imana ikabasuzugura ikabagira ubusa abagira mangetengete yabo bakoresha ibintu byabo Imana ikabihindura ubusa mu maso y'abagororotsi bayo haleluya muntu w'Imana ntutinye iyo muri kumwe irakomeye ibisa n'ibiguteye ubwoba n'ibigutsikamiye umva byumva ijambo ry'Uhoraho bicishwe bugufi ngo nkomeza ijambo ry'umusabyi wanje ngashitsa inama z'intumwa zanje mvuga ibya Yerusalemu nti bazokongera kuhaba urumva Yerusalemu kugira hari wari kwiyumvira ko kuba ku bantu bashobora kuhaba imyaka bamaze bari mu buhungiro ingana gute ni myinshi hari abandi bahokivye nabo ivy'Imana yakubwiye hariho umwase yabyicayeko hari umwase yabyicayeko akibaza ngo byararangiye ntibirarangira haleluya ntibirarangira oya ntibirarangira ukirimwe umwemu y'abazima umve cyangwa uwa wakirimwe umwemu y'abazima ibyizigiro by'ubutabagwa biba bikihari ngo naho igiti cyo cibwa haleluya igiti bakagica ariko gisigaranye imizi ngiyo cumbisa amazi kirasubira kigatoha kikama kikazana amashami n'amababi kigasubira kigatonga kikaba igiti ciza nkuko nawe uyu munsi waza ngo byanje byararangiye nagira ndakubwire ngo rangamiza mu ijuru haleluya utegereze Imana isubire uvomere ubugingo bwawe busubire gutoha usubire kuba uwundi muntu abantu bose babona bagatangarira nibishinga ntaye ntitubifise
ry'abantu bari barabaye akahebwe, ryari iciro ry'umugani, ariko uyu munsi ari ibikoresho by'uhoraho. Haleluya, haleluya. Bashingira intahe Imana bakavuga imirimo yabo itangaje. N'ubundi ihanga rya Isirayeli babona ryubakwa, benshi baratangaye, benshi baratangaye, bagerageza no kugwana, ntibagerageje kugwana, ariko Imana ibaha imigambi yabo iyihindura ubusa. Amahanga arikoranya, mu bihugu birikoranya ngo bigwanye ubwoko bw'Imana, ntibabatsinze. Reka tubikure mu mubiri tubishire mu mpwemu. Abarozi, abaroga, abarogesha, abapfuma, abapfumura, bose naho bokorana, we Imana ikwishimira mu ruhande rwayo, ivyo vyose byo bubusa bo kwiboma. Haleluya. Nukuri burya biboma kenshi abantu b'Imana, kuko ngo imitego umwasa dutega tutabona ni myinshi cyane, ariko Imana ikagenda igira iki, ikagenda iyitegura. Haleluya, ikagenda iyitegura. Kandi nzovyura ahasenyutse haho. Urumva, izovyura ahasenyutse. Ivyo vyawe byose byononekaye, ivyo byose inzige zariye, Imana yiteguye kugushumbusha kabiri. Rero humura nshuti ya data, turabigukikije, kandi ntukura amaso kuco bavuganye n'Imana. Ico bavuganye n'Imana, Imana iri inyuma yacyo kugira ngo igushitseko. Imana yo mwijuru ibantera umugisha. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, urera kandi uragororotse. Ngushimira urukundo rwawe n'imbabazi zawe n'ineza yawe. Ngushimira ko utivuguruza kuco wavuze, ico wavuze cyose uragiteramiye kugira ngo ugishitse ku bana bawe. Rero utange ihumure mu mitima y'abacitse intege, bareme kandi baremeshwe naryo, bitege kandi bizere kuje gukiza no gutabara. Hama icubahiro cyose kikugarukire, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.